Дорооборун! Саха сирэ хаһыат өрүү боварны чэппиэрдээҕи нүөмэригэр олус интэриэһинэй материаллары түмтэ. Аҕааччыларга туһаайан ханнык интэриэһинэй материалларын киирбиттэрин билиһиннэрэр буолуохха маннык. Миитиннээн миитиннээн сыалбытын ситистибит. Казаххимия переработка завода Амурга барда. Ону кытары Москваттан киирэр миллиардынан үп. Амурдар завод тутуутун үөрүүнэн сөбүлэспиттэр. Ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйэрин туһунан биһиги суруналыыспа Аграфена Кузьмина ырытыытыгар сиһилии ааҕан билиэххит. Күүлэйгэ судьуйалар олус мөлтөхтүк үлэлээтилэр. Хамыыһыйа иккистээн кээмэйдээн иһэн охсуута мөлтөҕүттэн буола салгыы көрөртөн аккаастанна. Маннык санааны хаһыат тыа сирин олоҕун сырдатарга аналлаах суруналыыһа Раиса Сибирякова Тааттаҕа ыытыллыбыт күүлэй туһунан материалыгар сиһилии сиһилии ааҕан билиэххитин сөп. Кэлимҥи кэмҥэ тирии ыарыыта олус элбээтэ. Эр дьон түргэнник хаптарар тирии бааһын туһунан саха ыала сыһыарыыга биһиги суруналыыспыт Надежда Егорова суруйда. Дерматовенеролог Наталья Волкова интервьюта ааҕааччы болҕомтотун тардыаҕа. Хаһыат Дьулурхан сыһыарытыгар пляж волейболун туһунан суруналыыс Виктория Бестинова бу көрүҥү Кырыһыбай кыргыттары кыргытта күрэхтэһиилэрэ диэн сыана быста. Тоҕотун сиһилии биһиги хаһыаппытыгар ааҕан билиэххит. Гитара ыкчат арахсыспат аргыһа. Гитаратын туппутунан сылдьар Англия тылын дипломун туппут эдэр киһи Василий Кузьмин Инвент иэйиигэ ылларыы, адьар алыпка уһуйуллуу туһунан анаарыытыгар эдэр саас сыһыарыга ааҕыаххыт. Саха сирэ хаһыат чэппиэрдээн нүөмэрин көтүтүмэҥ, суруттарыҥ, ааҕыҥ.